せーの、アクション。The story so far. Agent 47 and his handler Diana Burnwood are the world's top assassins working for the ICS. 文字が小さい。All of their recent missions turn out to be contracts for a shadow client. Things take an unexpected. Stop! ちょっと待ってこれ。小さい。皆さんにも見やすくなったらいいなって思ってます。さあ行きましょう。でけえ！ All targets have been operatives in an invisible organization known as Providence. Providence has infiltrated the highest echelons of power and secretly owns our world. 裏でかびこってるプロビデンス。Silent war against them. And so the constant, Providence's enigmatic controller, seeks Diana out. His request: track down and eliminate the shadow client.In return, he offers something irresistible. The truth of 47's lost origins. 47の出生による真実。子供の頃からハゲてたんだよな。47's childhood friend. And unlike 47, お前、試験管の中とかで作られたやつなんじゃねえか、47。確か。ちゃう？あの感じだと。子供の頃から、ねえ、髪の毛がないなんて。ゲームが小さい。もうちょっと泳がすわ。もうちょっと軍が多ければあげるわ。オッケー、あげるよ。ちょっと待って、止めないといけないんだよね。そのあげるはご容赦ください。おお、綺麗だな、また。ああ、で、47いくつなの？あのさ、今持ったらさ、47結構ジジイだよね。47歳ってことかな、47って。もしかしたらねえ、いや俺より年上だろうがよ、これは。俺こんな年食ってねえよ、俺はよ、バカだれが。あ、海の感じがいい、海の感じがいい。めっちゃ綺麗だわ。行こうぜ。マップは？マップ出てねえの。あ、足足足が折せ。もっと早く歩けるようになれねえんかし。お前これ朝っぱらのお前ジョギングしてるお前おっちゃんぐらいの、それよりも遅いぞこれ。家に入る方法を見つける。見てください、こんなね、砂浜のね、上にこうやってそび立つ、こんな、なんかすごい、これ縦売りじゃないよこれ絶対。いくらすんだろうこれ。8000万かな。いや1億するだろうな。ここがどの土地かわからんけど。 C でしゃがめ。はい、なんだ今のオーラみたいなのが出たけど。家に入る方法を見つける。人はでもいない、いなくないかこれ。あ、あれだ、一応あれだね、操作方法は同じだね。銃を装備、 I を押すと銃を装備できる。はい、カメラを壊せ。なるほど。へえ、楽しい。 According to the local home security providerThe house is equipped with multiple cameras. あと3台のカメラが設置されてるんだって。家の外って言ってた？中って言ってた？あ、開けらんね。未所持。じゃあちょっと回ってみようぜ。ぐららっと回って。この念能力使ってさ、カメラが分かったらいいんだけどな。分かったらいいな。分かんないかしら。あ、分かる分かる分かる。最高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 。行くぞ。はい、3、2、1、パオ！え、壊れた、これ壊れてないだろ。よしだよね、当たったと思うんだよ。これ何、これ、これはガレージを開けるロックピックがないとダメなんだって。うわっ、うわっ、俺だ。俺だった。人は寝てるんだろう。これもう俺一周してきちゃった。これ中に入る、あ、入れそう、こっから。皆さん、うん、カメラカメラ、これ何でしょうか。ドライバー、いい家だね。しかし
とりあえずここに多分ドライバーぶち込んでショートさせて開けるようにするんじゃね。行きましょう。パチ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 。あ、人が死んでる。Bodies, male and female, early 30s, executed. I see them. Poor bastards. Looks like Reynard's grisly handiwork, all right. It's Piper. She was never shy about collateral damage. The owners? Don't think so. The house is registered to a non-existing environmental NGO. This feels more like identity theft. Like you, Reynard is known to use disguises. Keep looking, 47. Okay. 自動車のバッテリー全部一応拾ってみっか。拾えるもん拾おうぜ。ここなんか入るんじゃね？開ける。Masks, rope. マスク、ロープ、クロロホルム。誘拐用の道具。ちょっとさ、これさ、インタラクト、これさ、あのいちいち I 押さないとさ、これ武器って変えられないのかな？コインにしときたい。Why is he doing this? Clearly, he has an axe to grind with Providence. Big enough to surround himself with murderers and terrorists. Big enough not to care who gets hurt in the process. He believes he's doing the right thing, I suppose. Just like everyone else. これはなんだ。クライアントの情報を探していきましょう。E で開けるんだ。カメラに気をつけよう。おい、なんかいんぞ。プロジェクターだ。ハロー Hey man! だよこれよ。でもすぐ多分いたぞ。あ、ここになんかある。先ほどまでいた形跡がある。Looks like research reports. Berlin, Shanghai. Every major militia strike since Thomas Cross's kidnapping. Looks like Reynard had a hand in all of them. All in the past, I'm afraid. Keep looking, 47. テレフォンが鳴ってる。敵がいないように見える。Kiora, RE from Kiwi Repair here. Don't know when you folks are back in town, but give me a shout so I can swing by and fix that. 例の風呂場の厄介な換気システムを修理しに行きますよ。家の中がマニキュア液の匂いになると困りますからね。母。これ今から来るのかこれ。上行ってみようか。あ、お前らいいのか、いいのかお前。暗殺グッズがここに。ほら。これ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 。いや、人がいなくない ?47。That computer. See if you can't access it. OK。Encrypted. 暗号化されてる。Assuming there's a key, Reynard wouldn't just leave it lying around. まあね、パソコンのパスワードをね。Wait. According to the floor plan, the room you're in should be a lot bigger.There might be a concealed space behind the wall. 壁の裏に隠し部屋があるかもしれないわ。こういうとこじゃね？ほら、ほーら。お、出た。俺胸像好きだよ。俺胸像で今までやって、うわー、すごい。パニックルーム、パスワードドングル、ロックピック、証拠を破壊するカメラレコーダー、これ破壊証拠。そうすれば、あともう2つあるんだけどな。やばやば、ポン投手よ。すごいよ、いっぱい武器あるよ。一旦これ閉じとこうか。開いてたら多分バレちゃうから。でこれでパスワードが分かんじゃね。パソコンを調べる。手裏剣あったの。I'm in. Hurry. ナイス。Detecting movement up the road.外から結構バレバレだな。Hold on. Hold on. We're seeing it now. Nothing on the shadow client or the other cells. No names, no aliases. データ、バーコード。I doubt she even knows whom she's working for. Wait, here's something. A message from Robert Knox of Kronstadt Industries. And by the sound of it, he's a Providence operative. A defector. Well, well, well.Client won't like this one bit. And you can't wait to tell him. They're back. やべ、めっちゃ戻ってきてる。一二三四五六台。めっちゃ戻ってきてる。Go to stage 247. Eliminate Reynard and preferably without raising suspicion. One step ahead of the shadow. まずい。For once, let's keep it that way. めちゃくちゃいる。
6台、1台につき4人いるでしょ。24人。これがレイナードか。昔のベッカムみたいな髪型してる。Even missed out on the action. I'm sorry you had to endure all that free champagne and cello music, Orson. What can I say? You really took one for the team. これなんか即席。I say stick to what you know. 大丈夫かな。うわまずい。あれか。とりあえず変装した方がいいな。え、これさ、やべ、ポント俺持ってるの やばくない？これ。あ、まずい。ちょっと待って、どうしよう。いや、ダブルキルして、お話ししてんじゃん。やっぱ常にさ、二人でいるのよ、敵が。ほら、あそこも2でしょ、こっちも2。あ、バカ野郎、お前ら。そういう時にやや。濃いんだろうがよ。Hey, Psycho! You'll die if you don't give up the sword! I repeat! I'm gonna bring you down! 嘘だろ。ジャックパッコーファッコー待って、やべなん、あれバレちゃうか。ちょっと待って、俺に作戦がある。 It might be Max. Affirmative. ここさ、ボックスある。あるある。うん？ちょっと変装しよう。一緒一人やっちまったけど、これは勘弁してくれ。悪い、ごめん。ラムさん。ボギ。少しずつ行こう。よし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 、いったみんなもう寝るんだって、これから。これさ、ちょっとさ、一旦ごめんね、こっち行くわ。もしかしてなんだけど、これ、ね、上さ、上からこれもしかしてさ、ほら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 シャワー浴びてる。寝るまで待ってもいいんじゃないか。これどっかから入れねえかな。毒を入れる。ああマジか。あ、毒入れたかった。ここで毒入れたらよかったんじゃねえの。なるほどなるほど。それは俺もちょっとかな。これさ、防弾かな。ちょっと行って。Well done, 47. Now get off the property. さて脱出ポイント。やべやべ、これはまずい。みんなこれはまずい、これはまずい。Oh shit. やべえ、あそこまで遠い。さすがに遠い。ファックオフ！コピーコマンド。ファックオフ！ごめんね。ごめんね。ごめんね。あと200メートル。あと200メートル。やべえ、これクリアできなそう。まずい。やっちまったか、これ。おい、おせ、47、もっ、やべえ、あそこ敵めっちゃいる。やばいです、皆さん。どうしよう。競争で行くしかないか。
あ、すごい。草木の茂みは見つからずにこうやって動くことができるんだって。なにこれ、流木。そうだね、赤炉だね、ちょっとね、赤炉チックになった。はい、いけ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 、さあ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 、ソーリーファックオフ。へへへへへ、なるほどなるほどなるほど。やべえ、でもあそこ陽動で彼らの注意をそらせるのよ。できるだけうるさくね。なんでこのパブジーの、やばいやばいやばい、チュートリアル失敗じゃねえだろうな。俺でヒットマン1の時に学んだんだよ。あんまり人殺しすぎると47、うーん、ちょっと違う、もう一回やり直しってなったんだよね。どうだろう。ほら、ショットガンを持った暗殺者カメレオン、なんかわかんないけどいっぱいもらったぞ。俺カメレオンなんかやったか。こんなミッション評価、おいいよいいよいいよ。また進む。今これあれだね、ここのどこでリスポーンできるかってやつね。まあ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 、さあ行きましょう。幸先不安だぜ。待て待て待て、プレステ2の時からずっと同じなの、このバーコードは。あ、これいいじゃん、子供の時じゃん、これ。フラッシュバックしたな。Well, it's official. New Zealand paid off. The client has given us carte blanche. Hunt down the militia.By any means necessary. A week ago, Providence was a threat. How did you swing the board? The board are practical people, 47. A blank check is hard to turn down. Besides, the Shadow Client's war on Providence is causing a global panic. Someone will need to stop the militia. Might as well be us. And the man on the train? You never told them about his offer.Taking a contract for personal gain is against ICA regulations. Sodas would have been proud. It's not a sense of humor, 47. Whatever next? Crying at the movies? Why are you doing this? I know what it's like to have everything taken from you. なんか Tales of Arise のなんかあれだな、スキットみたいになってるな。静止画だよね、これね。俺ずっと見てたけど。なんだ？About as far as I can throw him. But this is our best lead in 20 years. I say it's time we break a few rules. ここだけ目が開きやがった。今度場所どこなんだろう。Good afternoon, 47. はい、どうも。Your destination is the annual Global Innovation Motor Race in Miami, Florida.I'll be analyzing the data from Reynard's computer. The case is clear. The Providence defectors are Robert and Sierra Knox, head of robotics developer Kronstadt Industries. A visionary inventor and technological innovator, Robert Knox has spearheaded Kronstadt Industries to the bleeding edge of technological development. His equally brilliant daughter, Sierra, is not only a financial wizard, but also a fiercely competitive race car driver.女の子で。
Kronstadt enjoys enormous popularity with global consumers. However, few are aware that the company is also one of the world's leading suppliers of next-gen military tech. Last year, despotic ruler Jin Po employed prototype Kronstadt drones against peaceful civilian protesters in the now infamous Tungyan Valley incident. And although it has yet to be proven, there is little doubt that the Noxes personally brokered the deal, making them complicit in a war crime. なるほどね。It is unclear why the Noxes would betray their masters. ロバート・ノックスとシエラ・アダコだね。The fear of being next on the Shadow Client's hit list has pressured them to cut a deal with the enemy. Undoubtedly, with Kronstadt Industries on their side, the よくわかんない。大丈夫だよ。俺もよくわかってね。ただ悪い奴の名前だけを常にインプットしてる。こいつらが何してきたか知らねえ。俺は命令された奴をぶっ殺す。それだけだろ。いいんだよ。今まで覚えてねえや。ガマ病院のアダコとか何してたかさ、あのカマキリみたいな女が。ただ俺は言われたことをぶっ殺すロボット。これね、あ、親子なんだね。シエラ・ノックス、ロバート・ノックス。プランニング、アイテム、武器は無理だと。ありのままで行ってみよう。プレイ。なんで？プロフェッショナルが普通なんだ。まあ、プロだろうな、確かに。殺し屋のプロとして。The innovation race is on its last day, and it is down to the wire.Thousands of eager fans are gathered for the final laps of this unexpectedly close race. いや、殺すにはいい日だ。こんなにギャラリーもいて。こいつらにバレないように殺せばいいんだろ。人がいればいるほどいい。殺しは。殺しにとってね、モチベーションなのよ、それが。ギャラリーが多ければ多いほど。From the Chinese Kowloon Heavy Industries new racerMoses Lee, CEO of Kowloon, has taken a dominant lead and looks invincible. Sierra Knox will need to risk it all if she wants to win the third year. まあ今考えてるのは。The stakes are as high as they can get. 線路に石作戦だな。あのなんか流木とか置いて。まあでも他の人に被害が出ちゃうか。どうしたらいいかな。うまいことこの事故死に見せかけるっていうのも面白そうだし、ここで出てきやがった。さあ行きましょうか。じゃあとりあえず F1、やっぱ出てこない。前までここに、あ、これか。追跡する、これだ。ミッションストーリー、完璧なマシン、新しい軍隊、腹ペコさん、表彰台、静脈治療。何がいいかな。これ良さそうじゃない。これ完璧なマシン、これちょっとこれやってみようぜ。とりあえず一回前に進んでいこう。完璧なマシンじゃないってことでしょ、それは。あ、ボディチェック受ける。はい。Good! Thank you so much! なんだこのキャラクターは。まあ、とりあえずと行ってみましょう。このまま、トイレもある。別に今回はお客さんが結構多いとこだから、別に一般人としてもしても悪くはない。こうか。人が多くて来ねえよ。 See that red car 47? That's the Kronstadt race car with Sierra Knox behind the wheel. これか。これがシエラノックスだね。群衆に紛れている。とりあえず俺はあれだね、メンテナンスする側になったらいいんじゃね。あれどれだろう。まあいいや、とりあえずこのまま行くわ。なんか前みたいにさ、なんかあれ、相方の女の子が説明してくれるんだけどな。とりあえず行きますか。One of the Kronstadt pit crew has quit the team in protest, and Grace Miller, the ballbuster chief mechanic, is in critical need of a replacement. 整備士の一人が突然辞めた。それで強気な主任整備士のグレースミラーは代わりの人を急いで見つける必要があるんだって。手伝ってあげたらどう？47、レンチを使うのには慣れているわよね。
あれ？お前そんなとこ行っていいの？あらあらあらら、あタクション系？あ、Sorry man。きったね。かわいそうに。これさ閉めてあげたいこれ。どっかOkay, okay, okay. It doesn't matter how strong your car is, there's always going to be some confusion. 危なかったな。よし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 。で、これなんだ？ピットビルキーカードだって。よくわかんないけど、キーカード取ったわ。これで俺は何食わぬ顔で。ハロー！ What's up？ で、65m。OK、行こうぜ。やべ、おもれーわー、これ。それもまたいいのよ。こっちか？これなんだ？開ける。ここか？乗り越える。近いぞ。ハロー！主任はいないな。なんかいっぱいあるぞ。空気圧レンチを見つける。なんでこれか。レンチ。合ってる？違うな。空気圧式レンチだから、これじゃないんだ。これか。ハンマー。俺にはこの部屋にはないようにも。じゃあ隣の部屋か。隣の部屋は主任みたいなのがいるのよな。ああ、どうもどうもどうも。はい。はい、ハロー。話す。うまくやったらボーナスが出るわよ。わかった。ガッ。さあ、カッツォレでステーションに行くわよ。シューや最後のピットストップのために来るよ。準備をしなさい。新人の君、位置につきなさい。好きな道具を取って準備していて。今日はあなたが輝く日を。やりましょう。なんていい上司なんだろう。とりあえず空気圧式レンチを俺見つけたいので、そんな風に言ってくれたらやる気出るよな。おめえらも仕事でな。お前ら今日はお前のための日だっつって、お前が主役になる日だぞっつって。あれか、空気圧式レンチ。何これ。ヒューマンエラーなんだ。ヒューマンエラー。待って、ヒューマンエラーだね。俺はヒューマンエラーで人はこうなるのよ。ああ、Excellent 47. ちょっと待って。And now for a bit of maintenance. 待って、俺ミッションストーリーどうなったんだこれ。完璧なマシン完了。これだって俺別にターゲットじゃないやつを殺してしまったんだよ。やばいやばいやばい。よしよしよし。俺はごめんね、本当にごめんね。オッケー。ヒヤリハットじゃないだろう。いや、これはさ、ヒヤリハットってのは事故が起きる前のハッとした時の瞬間ですよ。これはもうアクシデントですよ皆さん。なんかタイヤの整備したい。あれ、これか。このターンで少しスライディングしてるわ。このタイヤ向いてないって言ったじゃない。リモコン式爆弾を取り付ける。リモコン式爆弾をタイヤを緩める。ヘイヘイヘイ、シエラノクティス。オーケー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 。さあさあ、チェンジチェンジチェンジ。はい、いってらっしゃい。はい、ゴー。オーマイオーマイガッネス。Next up, Robert Knox。 ここの責任者がまあちょっとね、まあもうレポートじゃないですよ。もうこれは完全な懲戒免職になっちゃうかもしれませんが、さあ次に行こうかなと。完璧な、これはさっきやったね。腹ペコさんよくない？これ腹ペコさん。で、ごめん、ちょっと俺腹ペコさんの前にさ、ちょっとごめん、尿管が今かなり収縮しちゃって。トイレさ、どうしたらいいんだろう。ここを乗り越えるためには、あ、ここに橋があるから、じゃあこっちだ。で、このここで地下で行けばいいんだ。取れる俺。ソーリー。これは多分あれじゃないか、整備士じゃなかったら通れなかったんじゃないか。
ロバート・ノックスがこんなに美味しいなんて知らなかった。ああ美味しいよ、すごく美味しい。週に 1,2 回ここに食べに来ないといても立ってもいられないから。この近くで働いてた時は毎日ここで昼飯を食べていた。ロバート・ノックスが、あの金持ちが。僕は昨日彼の後ろ並んでいたけど、ここが死ぬほど好きだということを話していたよ。何屋なんだ。これファーストフードが好きなんだ。ベイサイドエリアのフードスタンドへ何度も足を運んだらしいわって。ここでしょ？これでしょ？多分。なんだろうな。毒でも持ってればな、俺が。フロリダマンを探す。フロリダマン？ごめん。すいません。フロリダマンってなんすか？ちょっといい。ちょっといい。ごめん。俺が無知なのかな？一般常識なの？フロリダマンって。ちょっと待って。フロリダマンとは。フロリダマンは2013年に主にアメリカ合衆国で人気を博したインターネットミームである。なんだフロリダマン。普通の人はよく知ってるのか。ミームらしい。なんかさっきいなかったか。さっきどっかにいなかったか。なんか俺がな初めさ、なんだこいつって言ってたやつ。ただ初期スポーンがどこだ。やばい、フロリダマンがどこにいるかわからん。ならば下から行って中に行ってみよう。あ、大丈夫かこれ。 Hey big guy. Hey guy. あ、待って、あ、フロリダマンいるわ。こっちだ、こっち。こんなとこに、あれ、いなくなった。あれ、さっきまでいたのに出たり消えたりするんだけど。フロリダマンが海の中にいたりしてんのかな。あ、お前さ、ちょっとさ、セキュリティって書いてんじゃん。じゃあさ、待って、あいつ、お前が死ぬことになる。お前じゃねえ。さっきのセキュリティの人だよ。え、あ、いた。やっちまった。さあ、あなた、これさ、サイレントキルできるかもしんない。やっべ、待って。あ、フロリダマンだ。フロリダマン。やべ、オーマイガーネス。お前、殺虫剤見つけた。誰も思うまい。よし、行こう。あいつが多分そのうち来るんだよ。で、屋台の鍵で開けて、はい、いらっしゃい。で、フロリダマン。Good show, 47. Now stick around. Once the word spreads, Knox won't be long. あ、毒を入れるココナッツボール。あ、これが好きなんだ、このココナッツボールが。はい。食べる？はい、どうぞ。Can I offer you a little treat? はい、ココナッツボール。食べるかい？おいしいよ。この、あ、ニチャ。どう、You are welcome. Hey, いらっしゃいませ。Excuse me.You should try this. It really is to die for. 食べる？いらない。おい、めっちゃ生えたかってんだ、これな。よく見たら。Yeah, thanks. Enjoy. なんかちょっとうまそうじゃね？ココナッツボール。こういうのはアメリカの皆さんもさ、
ほら、いただき物とかでもらえません？ハワイ行ってきただのさ、海外行ってきただので甘いのもらうけど、マジで爆弾だよなこれな。アメリカ人の基礎代謝に合わせて作られた食べ物だからさ、日本人にとってはほんとデブ飯なんだよなこれな。If I'm not mistaken, he's heading down to the Bayside food stand selling coconut balls. こういうさ、大人も好きだよな。こういうのってさ、日本だとさ、あんまり大人食べないじゃないですか。海外だと大人も好きなイメージがあるわ。うまそうだな。うまそうに食ってな。あ、来てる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 。どうぞどうぞどうぞ。これ俺がボタン間違えてさ、毒入れちゃいそうで怖いんだよ。そしたら、あれだから、ロバート・ノックスに与えられないから。いらねって。もうすぐ来てる、もうすぐ来てる。これ来てるよね。お、ハエがすげえよ、マジで。あ、来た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 。That is Robert Knox, genius inventor, black markets weapons dealer, and Providence defector. やべ、毒入れらんねえかな。ガイ今、こいつが言ったからバレなかったんだよ。どれもスペシャルですよ、ノックス様。エクセレント。いや、今、お兄さんがいたから多分大丈夫だったの。That was superb, my good man. Back for more in a little bit. Excuse me? Hey, hey, you're sick. Okay, you really should see a doctor.は、早すぎじゃね？どこですんの？え？まさか。ここは、ここは。Wow, gravity, man. もうちょい。Whoa. I'm gonna take you down. Both targets down. Well done. 嘘だろ。Head for an exit, and we'll speak again soon. やべ、なんで、なんで。フロリダマン脱出ポイント。やべ、フロリダマンで出れるかなここまで。ちょっと待って、脱出ポイントどこだ、ここか。フロリダマン通れるから。こんちゃーす、フロリダマンでーす。やべ、みんなどこ行ったらいいかわからん。あ、ちょっと待って待って、なんかおかしい。は、あ、ちょ待って待って、これなんだ、これ戻れなくなってる。なんで？え？なんでなんで？は？なにこれ？ Windows 押せ。あ、いった。やべ、みんな。わ、こいつ。チー僕、フロリダマンです。さよなら。フロリダマンは道行く人のお金を盗み、そして別の人に与える。与えていきます。フロリダマンです。やったー。いや、結構でもよくできたんじゃないですか、これ。よく、結構いけたんじゃないですか、今回は。ほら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 、うん、よくわかんねえ。ねえ、ちょっとヒットマンマスターのさ人にちょっと質問なんですけど、僕ね、ちょっと僕の心理状況はこういう状況なんですよ。前作なんかちょっとチンタラしてるとさ、ミッションもう時間切れみたいになってできなくなったやつあったじゃないですか。だからもうなんか結構急いでやっちゃってるんですけど、これさ、今回もやっぱりある、そういうの。じっくり本当は街を探索してフラグを立てて、で、あ、やっぱあるのか、まあそうか、
そうだよね。だそこがちょっとわかんないからな。ちょっと焦っちゃうとこもあるよね。でも今回多分ミッション評価多分高いと思うよ。あ、見えなかったわ。まあいいや、興味ねえし別に。デッドエンド。さあこのね、続きを見てみましょう。バイオリン。バイオリン。なんだあれ、山の上に。上海。バイオリン上海。モントリオール。モントリオール。We're bleeding operatives. Panic is spreading, and now we are axing our own. Knox was a traitor. He would have caused incalculable damage. And he won't. He's the last. This is exactly what the enemy wants. We need to fight the sickness, not the symptom. And I have just the tool for the job. Right. The Burnwood woman. Well, 金かかってねえな、ヒットマンツー。前回はぬろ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 動いたけど、なあ、なんか金かかってねえな今回。ICA speaks the enemy's language。今回マップに金かかってんだ、そうなんだ。Once we don't, we'll cross that bridge when we get there. Fact remains, we are shadow boxing. We need to know who we are up against. I was getting to that.さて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 、楽しみでございます。ルーカス・グレイ。ルーカス・グレイ。あ、これワンからいた人だ。施設ね、なんか育ったみたいな人だよね。ひなし打った人。そうGrasping at straws. Gray is a mercenaryA veteran of every backwater tragedy you've ever ignored on the 5 o'clock news. Chechnya, Sierra Leone, the list goes on. But before 89, nothing. No records of any kind. Ah, come on. CIA, KGB, plenty of spies went dark. After the curtain was lifted.I cast a very wide net. おい、金かけてくれよ。なんかちょっとあれで、こいつがやっぱそこのなんかさ、多分悪いやつだとわかるけどもよ。期待しまってたよ俺が。Quite done wetting yourselves with excitement. I couldn't give two shits where he came from. I only want to know one thing. How does he know about us?I swear to God, this hearts and flowers crap will get us both killed. Can't you see? Your so-called friend is working for them now. He's not the man you knew. This is his fight too, Olivia. Even if he doesn't realize it. Like it or not, 47 is our last and only lead on the path. プレステから主人公変わってないでしょ？プレステ2から。コントラクトだっけ？ He's coming for us. And unlike you,He won't hesitate. もっと深く分かるかもな、そしたらな、きっとおそらく。Rika, I need a favor. そう、プレステ2からあるらしいよ。あ、リメイクなんだ。ストーリー全く理解で、いや、大丈夫だよ。俺も理解しないし、するつもりもないもん、正直もう、ここまで来ると。ただ、俺は言われた命令をただこなすだけ。ストーリー続ける。三種の蛇。Good morning, 47. おはようございます。Our Providence contact has shared the identity of the shadow client. 殺し以外に興味がない。A former mercenary and bodyguard by the name of Lucas Gray. His past is a black void, but our analysts are digging deep. Meanwhile, we've had a breakthrough of our own.Comparing the malicious attack patterns with global shipping and transportation routes, we've figured out how Mr. Gray and his paramilitaries move around the world undetected. They're using the distribution network of the Delgado Cartel, Colombia's biggest drug manufacturer. Delgado Cartel. Gray must have struck a deal with the Delgado. 言えるかな？ Consequently, if we can cripple the cartel, we can severely limit the malicious strike range.カルテルを機能不全にすればいいらしい。そのためには三種の蛇を倒さないといけない。リコ・デルガド、アンドレラ・マルチネス、ホルヘ・フランコ、
一人女の子いたな。知恵とコーカスを合わせ持つリコ・デラ・デカルドは10億ドル規模とも言われる犯罪王国を運営。The brutal and volatile cartel head is hell-bent on becoming the number one drug lord in the world. To achieve this, Martinez, a childhood friend of Delgado's, has been buttering up state leaders and decision makers, paving the way for an expansion of the Delgado logistics network, while the brilliant but aloof and antisocial Franco has been hard at work developing a new type of super cocaine.ただのコカインじゃねえんだ、スーパーコカインだ。パイパイが V 字悪いやつしか着ないもの、もう絶対もうあんな服、悪い女しか着ねえ服だわ、あれ悪いけどなあ、あの V 字のやつ。シームレスにゲームができる。さあ行きましょう、リコ・デルガド、ジョージ・フランコ、アンドレリア・マルティネス、楽しみだね。何なのかちょっと知りたい。Welcome to Columbia 47. Columbia. The remote village of Santa Fortuna awaits you deep inside the Colombian rainforest. はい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 。An iron-fisted Delgado cartel rules over the village and its surroundings. Security around Santa Fortuna and the closed-off cartel compound is extremely tight.自然でいいね。Armed sicarios patrol the streets of the village, ready to enforce harsh punishments to those who do not comply. Rumors persist of hidden transportation cave systems connecting the village, the cartel compound, and the hidden beyond. It is a rare occurrence to have all three cartel leaders present in the village at the same time.ところみたいな。Expect that all targets are protected by scrupulous killers armed with automatic weapons. 悪い組織のまああれだね。ネグラって感じだ。Rico Delgado inhabits his fortified mansion on the outskirts of the village, while Andrea Martinez can be found in the village. なんか鼻くそついてねったかここに今。And Jorge Franco is engaged in development of a new drug in his field laboratory. Happy hunting, 47.仲良くなりそうだわ。俺はバーコードついて、おめえ鼻くそついてて。とりあえずミッション見てみようか、みんなで。バックパッカー。半焼け。これいいね。死のアート、いいね。水没。いいね。永遠の愛。あー、良さそうだな。何この。ラブレター。ダセーラブレター。神聖なる土地。非常の心。まあでもさ、多分女の子はこれじゃないですか。これマップ広くない？やば。広すぎやないですか。やっぱそうだ、あってなんだ、ここ行けそうじゃね？ほら。やっと。なんかある。毒花やったぜ。いやこれ大事よマジで。毒がどこにあるかとかマジわからんもんな。なんだこいつら、なんだこいつら、俺も仲間に入れてくれ。参加は自由だと。霊の前では全員平等。まあなるほど、オカルト集団ってことか。 OK、 気止まりだね。じゃあ行っか、そしたら戻ろっか。でもなんか来た意味あったな、毒花があったし。バール、 OK、 なんか行けるなら壊そうぜ。それはあれ適正区域、なんか俺変なとこ来ちゃってんな。あ、ダメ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 、あれこれどこ行ったらいいんだ、わかんなくなっちゃった。これさ、ここだよね多分ね。これそうだよね、これ今向いてる方向あだよね。あだ、合ってんだ合ってんだ、やっぱ合ってる合ってる。これで多分隠れられてると思うんだ。普通に隠られてますよね。無駄な殺しはしない。あそこに殺せる箱がある、死体を隠せる箱がある。青のあれだ。でこれ話聞きゃいいんじゃね。コカイン加工機は動かない。
F1で翻訳してもらおう。 It sounds like the Delgado's helicopter pilot dropped a package over the jungle by mistake. ヘリコプターの操縦士が荷物をなくなっちゃった。なくしちゃった。For Jorge Franco's デルガドのヘリコプターの操縦士が誤ってジャングルに荷物を落としてしまったみたいな。赤箱にはテランコの新しいコカイン加工機用のカエル基板が入ったし、いつ事故が起きてもおかしくないよね。フランコが機械を正常に作動させることができればの話だけど、ちょっとまだよく分かってない。紛失したカエル基板を見つける。情報入手 F1。 紛失した小包み。なるほど。じゃあこれジャングルで一回見つければいいんだな。オッケー。あいつとさ、あいつセットなんだよ。いつも2個1で動いてやがるから。変装したいね。したいってさ、草むらに隠すことできんのかな。近いって。近いめっちゃ近い。めっちゃ近い。ごめん、殺そう。ソリーメン。あぶねえ。まさかこっち来ると思わなかった。あ、ここにめっちゃリンゴ落ちてる。よしよしよし。もう悪くないだろう。で、紛失した回路基板を探すと、こっちか。あれか。あの赤い箱っぽくね。どうやって取ればいいんだろう。だと思うんだ。上にもう一回登るか。ここから行くのかな。どうしよっかな。多分だけど、おいブーブー、なんでうるせえのこのゴミ携帯も。なんなの俺、オフにしてんだけど。これゼクシー縁結びエージェント、ゼクシー縁結び会員は入会期限無料。二度と使わねえ。一回撃ってみようかな。分かるっちゃ、周りに人いないから。お、正解っぽい。んなんだおい、何このバグマジで。は、ね、ごめん、これな、何このバグさこれさっきのやつでしょ、これ。治った。もう一回滑り降りると、スーッとで、シャープで降りると。で、これが回路基板だな。よし。で、コカインの情報を一回見てみようか。巨大な機械で使える新品の回路基板。コカインの機械を見つける。このまま下から行っちゃった方がいいかな。なんだと。あいつらはそっか、違うレジスタンスグループなのか。あれだ、この中だ。いや、これは変装しないといけない。こいつら、いや、これ位が低いだろう。いや、一回まずじゃあ行こう。位が低いやつらになっといて、いやー、アンズで行こうか。アンズをそこら辺にポイって投げて。チェックダットアウト、ウッドユー。シュール。センスもやべ、これバレるぞ。あいつどこ行ったんだ。ちょっとなるべくあいつらが巡回しないようなところぐらいまで行こうか。探してら、あいつどこ行ったって。まあいっかってまあそんなもんだよな、日常って。絶対俺もそうだわ。あれ、さっきまであいついたのに。絶対なるわ、それが普通だわ。銃に合わせてしまうと。あ、しまってもダメ。じゃあ捨てるわ。これなら OK。 あ、いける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 。いけるやつとそうじゃないやつがいる。やべ、こいつらなんかよくわかってない。うわ、やべやべ、バイトリーダーが来た。中まで来ねえ。
早っ。し、今のダメか。あれおかしいな。ちょっともう一回やらして。だったらさ、最初からバイトリーダーになるわ。それで最初からバイトリーダーになろうぜ。アンズでな。いや。What do you think you're doing? You don't belong here. What do you think you're doing? I need some help here. 女にバレた。ただこれはいいぞ。これで多分かき乱せると思うわ。な、そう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 。ほらほら、一人になったんだよ。一人になった。ほーら、ずしゃり。大丈夫、バレてないわ。ここに身を隠すわ。一回ヘイト下げろ。大丈夫、これで多分、これで当分いける。これで多分当分いける。セーフ、セーフです。結局でもあれか、目の前バイト裏から行きゃよくねっていうか、これそうだよな。中入ろう。何食わぬ顔で。あ、そこにいる、そこにおる。コカインのやつどれだ、これ何、これ麻薬製造…あ、こいつに…なるほど、変装しないといけんだ。そう、ちょっと待ってるよ。麻薬製造作業員に変装と。は？あ、なんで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 、意味わかんない、意味がわかんない、なんで、なんで、これは、いいだろ別に、なんでだ、なんでバレたんだ今の。は、しかもオートセーブされてて、火災、じゃそう、あのね、常識が通じない火災警報値をさ、ヒューマンエラーで押しちゃうとするじゃん。なんでそれで殺されないといけないの。普通だったらダメだぞ、それは押すもんではない、押したら作業が、みんなの作業が、注意が散るし、さらになんだ、お前疑われてしまうから押すんじゃないぞってなるのが普通だろうがよ。あとコロンビアで死刑なんだよ。全員やることになっちゃうから。あ、 OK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 、 分かった。そしたらば、まあ、そしたらこれだろ、正解は。Do me a solid and check that out, will you? Tengo. で、さらに、こっちも。Oh, yeah. めちゃくちゃ見てたわ。でもこれなんとかなんねえかし、こいつらバカだからマジでなりそうじゃない。なんとかなんねえ。ファッカー、ヘイマキさん、ロードするわ。じゃあもうちょっと奥だな、そしたらな。うん、俺が2個投げちゃったのいけなかったかな。もう一回やってみよう。皆さん見ててください。じゃあもうちょいこの辺に、この辺にこう投げてと。で、なんで？マジで？なんで？後ろのやつにやっぱり見られてんのか？待って、ここ3人いんのか？
ったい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 った。ハロー、ワッツアップ。待って、こいつら主任じゃねえだろうな。主任だ。なんで、あ、銃だ。クソ、銃だわ。あーもう忘れてた。ちょ、ごめん、もう一回ロードさせてくれ。そうだった、サイレントアタックで殺す、で、変装する、で、引きずる、引きずって入れる、入れられない、入れる、で、セーブをする。今だ、チャンス。早く早く。Good show, Peterson. Time to bring Franco down to size. Huh? The machine is working now? Yes. Franco will be pleased with that. Señor Franco, your machine is finally up and running. Come by and have a look at it when you have a moment. No. Look at that. It runs again. Look at how smoothly it's running. This will change everything.何が起きるんだこれで。俺が直しただよな。で、これで多分一人になりそうだね。これ多分、うん、いいぞいいぞいいぞ。Dios mio, it's perfect. Please leave this. ロードします。すみません、皆さんすみません、バレちゃいました。バレちゃったあの、うん、バレちゃった、ごめん。No longer will we have to deal with those. Holy shit! Franco. Ah, Minji, なっちゃった。ぐちゃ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 。血まみれのコカインの、はい、拾ったわ。血まみれのコカインを拾いました。いやー気持ちいい。いっぱい拾っとこう、コカインとか。気持ちがいい。暗殺キモティモ。さあ、不法侵入中です。じゃあ、とりあえず今度、そうだな、ミッションストーリーで。これ行ってみようか。永遠の愛。面白そうじゃない？なるほど。こっからは、おまさか。待って、なんですり抜けた今。なぜすり抜けた。すり抜けたわ。意味が分かんねえ。なんでだ。なぜすり抜けた、あれは。あいつ、なんだろう、有機生命体じゃねえ。あ、これをオンにして。ハロハロマハロ。オーマイガッネス。GO! ハロハロマハロ。おい見ろよこの札束。こんなとこに？おかしくないですか？すごい。なぜ、うわ、こんなとこにほら見てよ、札束が。ここの人たちにとっては紙切れなんだろうな。さあ行きましょう。ハロハロマハロ。見てくださいこの金持ちたちのこの遊びを。これさ、銃向けたらやばい？これって銃向けてもちょっと大丈夫か？一回出して。ダメか、ごめん、ダメだわ。失礼。あのね、要は何がやりたかったかっていうと、あの拡大してパイパイを見たかったんです。でまずちょっとあの先に女の人の拡大をするとみんなに怪しまれるんで、皆さんにね怪しまれるんで、視聴者皆さん、まず男の人からやったんだけど無理でした。さあ行きましょう。
みんなこれでコカインでハイになって遊んでんだろうな、これで。おっとっとっと、正面から行ってみっか。こんにちは。銃は閉まって、いや多分大丈夫と思うよ、この場合だったら。別にあのそぐわなくないっしょ、俺ガードマンみたいな感じだから。Did you hear Javier stole the love letter Hector Delgado wrote for Martinez? Had to jump out of a window before Hector discovered it. I think he hurt his leg in the process. Yeah, I heard. Hector に見つかる前にアダゴラは地下室のバーでパーティーで手紙をみんなに回したらしい。まさかヘクターとマルチネスが昔カップルだったとは。ヘクターは相当イカれてるし、マルチネスは村の屋敷だと物足りなくなるぐらいの超贅沢志向だろ。変な組み合わせだな。さあ、Rico Delgado's brother Hector is trying to win back his old flame. には火がつきやすいって知ってるかしら？へえ、リコ・デガルドの弟のヘクターは昔の恋人であるアンドレア・マルチネスとよりを戻そうとしてるらしいよ。どうやらヘクターはかなりくだらないラブレターを書き上げたようだけど、夕べのパーティーの最中にシカリオの一人が無謀にもヘクターの部屋からそれを盗んだみたい。そのラブレターを手に入れるのよ、47。マルチネスの性格からすると、彼女はヘクターから愛の告白に必ず反応するはずだわ。これがヘクターのラブレターを結んだ主役。おっと、どうすればいいこれ。一回話聞こう。Jumped down before Hector saw me, busted my leg in the fall. You are an idiot. You know that? こっちか。毒入れよう。それで決まりだ。Hey, senor, making us feel safe. 今入れればよかった。てか、これ来るかな、またこっちに。あいつ足怪我してんのか？一旦入れとくわ、ここに。またここまで来ればいいんだけどな。酔ってるのか、酔ってるのかな、もしかしたらカバーに噛まれた。あ、なるほど、話聞いてねえから俺、基本的にもう興味がない。なんでみんな左側だけ吸うんだろうな、ここだけ毒が入ってるって知らずにな。さあ来るぞ、毒ガエルのコカイン。速攻せやのかな。大丈夫ミスター。 Hey! I'll be back. What's up? どう行ってきたいんだ。ここでもドマストレート突っ切ってここか。 OK。 え、取れないのこれ。あ、はいはいはい、そんなになってんだ。めちゃめちゃ大きいね、大きいのにね。今だったら殺しもできる、誰も見てないから。楽しい。ハロー。 I have a letter from Miss Martinez. Alright, let me see that. Is that from Hector? I wouldn't know anything about that. Well, let me enlighten you.Hector Delgado and Andrea Martinez were not. Ah, you said that. Hector and Andrea were doing it. Things did not end well between them. He wants them to get back together. She wants to go to hell. She's not accepting letters. Hector から送られた手紙やプレゼントや全て拒否している。なるほど。机に俺が置かないといけないんだ。俺もそうだ。そんなに大事なものなら自分で彼女の机に置いてきな。じゃあ行ってくるね。That is Andrea Martinez, the Delgado cartel PR officer and public face. すぐそこにファッて紙飛行機みたいに置けたらいいのに。
So, anything new? Lots of things to take care of still, Miss Martinez. There's few calls you need to make to our connection in the Mexican government. これは厳しい、これは厳しい。バカ野郎、ちょっと今やっちゃダメだよ。まずお前、マルティネスの机にラブレーター置いて、この女の子がさ、ね、やっぱりラブレーターもらったらどういう反応するかって見てみたいと思いません？やっぱり。お前、見たことないだろ、女の子がお前ラブレーターもらった時のさ。Sorry, man。さああと見てこう。いや結構手紙でね思いを伝えるって結構嬉しいもんよ、本当。お、私の指示が理解できなかったので申し訳ありません、マルティネスさん。なんでこのようなことになったんでしょう。今度から気をつけなさいよ。Burn everything that even remotely smells like that idiot. Got it? Yes, Mrs. Martinez. さあ。To hell with it.あのバカが何を書いたか読んでやる。これ一応読むのよ。読まずに捨てるっていうことはないのよ。愛してるよって、実は愛してる。ほら、何も言わずにポケットに入れた。あら、あらららら、あらららら、ら外に出た。あ、待って、これチャンスだ。多分ハサミだろ、ここは。やべべべべべべ、読んでる読んでる、チャンス。なんて書いてあるのかしら。ああ、あなたが、あら、ヘクタったらロマンチックな大バカ者ね。お前もだよ、バカだれ。そーれよしよし、マーティネスダウン。あらあら、あ、ピラニアに食われてる、食われてるな。さあ、ラブレターは、私がもらっておきましょう。そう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 、いや、これなかなかいいキルだね、これね。うん、ナイスキル、ナイスキル。ちょっと待って、どうしようかな。さっき水没したかな。これ死のアートってちょっと見てみたくない、これ。うん、これ死のアート、行ってみましょう。監視カメラに記録された。うん、ここか。これで話をまず聞いたらいいのかな。ここで聞いてよ。これで見てみよう。タトゥートーナメントで有名なタトゥー職人のピーパワーがサンタフォルチューナにやってきたね。おそらくタトゥー愛好家でもあるリコ・デルガドにタトゥーを施しに来たのは。これは屋敷への招待状よ。47、創作意欲はあるかしら。だって、行ってみようか。これついていけばいいのかな。ん？バーを突き止める。近いな。こっちだ。こっちか。123メートル。That is P Power. P Power. Real name Paul Powers. これがあれね。入れ墨屋さんね。Tattoo artist and reality TV star.ブレンディングでもしてるか。タトゥー職人に変装するか。こいつをどうやってやるかな。これどっ、コカインとか入れられないから。あれ入れられそうだよな、コカインな。一回話聞こう。 The world's most notorious cartel boss. I can see how that's not easy. I heard he kills people just for fun.どうやって、Imagine what you'd do to me if I messed up. どうやってるんだろう。クソ、ダメだ、入れらんねえ。よし、いけ、はい、バカ、チャンス。見たか、みんな、チャンスだ。どうしよう。だってないんだ、ここには。ない。行こう。何食わぬ顔で。さあ、屋敷行きましょう。トイレに流すこともできない。
よしよし、オッケーオッケー。あ、いいじゃん。なんか少しなんかあれだな、垢抜けたな、47おめえ。あ、頬がこけてていいや。そんな顔してたんだな。クソ似合わねえや。最近さ、多様性っていうのがキーワードになってきたのかからなのか、なんか温泉地とかでもさ、入れ墨お断りみたいなの少なってきてるらしいね。俺も一つの個性だってさ、人の自由だ。ノッカー、客が減ってるから、ああ可能性はある、それもあるかも。 Hey, PP パワー、サオリちょっと待って、マジで危ない、全部捨てとこ、ここに。あとは大丈夫か、コカイン持っててもいいか。 You're entering the lion's den, 47. Tread carefully. 慎重に事を選ばね。 Everyone here is dangerous. Not least Rico Delgado himself. Well, you know, just security precaution. なんもないよ。タマキンのラもしっかり見たかい。大丈夫、 It's a clean。 こうか。もうこれさ、誰にも見つからないんじゃない。これだって俺は PP パワーだし、 PP パワーのことしっかり知ってる人だよ。 That is Catalina Delgado, wife to Rico Delgado for the past 11 years。 デルガドの妻だって。信じられない、素敵、本物だわ、ピピパワー。おめえにわかだな。俺ピピパワーじゃねえぞ。ブリンブリンじゃないですか。あ、もうあれか、入れ墨入れるから下半身こうやってブリンってやってんだ。引っ張ってきてるな。リコってのは旦那さんかな。And he insists it's supposed to be based on the photo of me. I'm not a fool, Mr. Powers. My nose never looked like that, not even before the operation. And sure, I've had a few things done here and there, but nothing as drastic as that. I want you to make it look like me, not something else. I'll do my very best. I'll do my very best. Delgado さん。あなた一緒に自撮りを撮らせてもらえばいい？私の写真ですか？いいんですか？はい、ポーズを取る。Sure, why not? Yay! Just look this way. Okay, see, wow, we look so good together. This is great. 血まみれのコカイン頭に貼ってて、どうなるのか見て。So far, so good, 47.Now to leave your mark on Mr. Delgado. So, this is the famous Pete Power, tattoo artist to the stars. Pete Power です。You don't exactly look like you do on TV. ふむ、テレビで見ると違う気がする。何か違和感があるな。Different about you. なに、失礼なことを言わないで。スタイリストに何日もかけて準備してもらえてなくて、これは正真正銘のピーピーパーよ。他の誰っていうわけ。あの方法ではテレビだとこんな感じじゃなかったぞ。ああ、まあちょっと確かにこけちゃってます。テレビは収録後に修正してるって言った、知ってるでしょ。いちいち文句言わないで。はいはい、分かったよ。 Whatever you say. Okay, I'm ready. Let's get it. まだだ、まだだ。どうしようかな。Stop doing that! It's not every day we have celebrities visiting, you know? Can't you just go do that somewhere else? I really can't see what the problem is. So what are we waiting for? まだもうちょっと見とく。おい、何をぼーっとしてんだ。こっちは準備ができてるんだ。早くしろ。Cut! I swear to God! Oh, stop being so grumpy. 一緒に撮れってことか。I find your constant photography very annoying, dear. You're being such an ass right now, Rico.じゃあタトゥーまずしましょうか。あ、痛そう、首にね。リコにじっとして、動かないでください、デルガドさん。間違って刺してしまうかもしれません。おい、聞こえたやろ、カタリナ。向こうへ行ってくれ。Fine. Have it your way.
新しいタトゥーが私そっくりじゃなかったら許さないからね、リコ。少し落ち着いてくれないか、ホセ。ホセはちょっとあっち行ってくんね。ホセ。よそ者がいることで、いるところで気を抜くことはできないよ、リコ。時間を潰すためにあんた呼んだわけじゃないんだ。早くその針を起こさないと後悔するぞ。ホセ、二人一気にさせてくれ。ナイスナイス。今のお前緊張すぎだ。OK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 。しばらくして呼ばれなかったらすぐ戻ってやるよ、大将。よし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 よスポーツカーの鍵取ってたよ。どうすればいいんだろう。そのまま普通に逃げればいいのか。行ってみるか。普通に行くぞ。俺は普通に行くぞ。普通に出れる。Time flies when you're having fun。やべやべ。あの140メートルで行こう。ここさえ出ちまえば俺の勝ちだわ。バックオフ。バックオフ。あれどこだっけ？出るところ。あれ？待って、どこだ？出るところ。ここだ。ミッション終了。よし、バスで帰ろう。C のアート、いや面白かった。うん、進む。結構いったんじゃない。コック、顔、ボス。 C のアート、彼女とまるで似てない機械の一部、死者は撃つな、事故死の予感、銃器そっくり、商法31000 XP。 ミッション評価は この後でしょ、きっと。はぁ、これでゼロ？マジで？嘘やろ。は？こんなにやったのにゼロ？この俺が？いや、これはむずいね、結構。うん、ちょっとのこのこれとね、むずいね。まあまあまあ、でもオムレットはこのどれだっけ、これコロンビアか。うん、コロンビア面白かった。次行こうぜ。